Halo teman-teman sekalian, jika Anda mengalami sakit flu, pilek, demam, batuk, dan lain sebagainya karena saat ini sedang musim flu, batuk, dan pilek. Nah, ini saya kemarin istri saya lagi sakit, dikasih sama Pak Dokter. Ini ada satu obat tapi bisa mengcover beberapa sakit. Nah, antaranya ada beberapa diantaranya paracetamol dan sebagainya. Ini bisa meredakan sakit flu, batuk, demam, dan panas dingin ya. Ya, nama obatnya adalah Paraflu. Ada 4 kandungan jenis obat yang ada di dalamnya. Ini dia, bisa didapatkan di apotek-apotek atau mungkin di dokter kesehatan. Alhamdulillah, mungkin teman-teman yang mau mencoba, silahkan. Ini obatnya, barangkali cocok. Tapi harus konsultasi dokter ya. Siapa tahu di antara kita mungkin ada yang tidak cocok. Dan jangan lupa senantiasa olahraga dan jaga kesehatan Anda. Salam sehat.